Hai, gue di sini untuk tutorial Tornado Funny coy. Denger ke gue coy. So gue vaksin. Sorry. Nah, gue di sini ya gangsing Funny. Ya kalau lo tahu ya gampang lah. Tapi gue sini masih ban pemula ya. Nggak terlalu jago lah gitu. Aja no limit ya. Get one tuh. Bodoh lah emang nih. Ya lihat aja coy. Funny. Oh. Jadi setelah gue skip dulu coy. Bentar. Nah, skip. Gue skip sini. Nah, langsung kita harus diwajibkan itemnya di nah pertama kita harus ambil buff. Nah ini settingan gua yang nggak tahu nih, gue masih culun coy, baru kemarin panik gua. Nah sini kan buff dulu, diwajibkan ambil buff. Kalau ngambil buff ya setengah sih, tapi diwajibkan. Ya ini dulu ya, buff apa makin sakit, gila banget. Ya BTW ini channel keluarga kita, kalau ada toksikan ya, toksik nggak ada toksik tuh, bullshit banget tahu gue. Martis mana gue nggak cukup, gila ya komputer bisa. Nah sini gue pengen gangsing susah banget. Kayak gitu, jadi itu analognya dibalik, ini ke dibalik kan arah gitu jadinya. Nah seperti itu ya. Nah kita tunggu tuh. Mati. Ya aduh, mana kita kurang. Gue mencoba lagi ya, aduh kagak lagi. Oh iya, di sini channel keluarga BTW BWW DW. Sorry. Ya gue channel pemula ya. Nah gue ini ya jujur aja kali, ini video pertama gua BBC channel, buat channel bikin channel. Sorry guys, freestyle. Gagal. Ini ya gue terinspirasi dari Yasue, top global Jepang itu loh. Nah gue ini masih udah 3 kali coy. Kayak gitu, minimal itu tiga tali ya, 3 tali gitu ya. Kalau nggak bisa 3 tali ya kayak coy. Pertama kita harus tahu posisinya. Nah kayak gini langsung gitu tuh, itu bisa sampai ujung, dan gue ini pengen lebih bawah ya begitulah. Soalnya masih lagi pilek nih, biar buff kayak kita tuh, kayak gitu gangsing tuh. Gitu gangsing, optimalkan gangsingnya coy. Gangsing ya, bukan adusing. Kita ini dulu creepnya, bisa-bisin lu creep minion gitulah, nggak tahu gue. OTW bapak atas. Gimana ya itu, set itu yang misalkan nih. Jadi kalau misalnya itu musuhnya stun, lu gangsing, jangan harap lu bisa gangsing gitu. Kalau gangsing itu susah. Kalau musuhnya ada skill stun, misalnya Mino, Tis gitu, yang lainnya Raja, sah. Ngatin baik-baik. Terjiwa kan kalau bisa, belajar dikit-dikit. Nah gitu, belajar dikit-dikit. Nah kita cari musuh.
Speeder ini susah kan, kasih gangsing susah coy, susah. Mati. Ya sekian dari gua. Thanks for watching, stay for playing, Ghost Kelvin Gaming.